Pierwszy półfinał 100 metrów w stylem klasycznym wykonaniu. Pani oczywiście. I za moment będziemy już znali wyniki tego wyścigu na poziomie 1.11, 1.12. Była większość dziewcząt rano podczas eliminacji. No teraz zapewne trzeba popłynąć dużo szybciej. Paulina Moliga na torze piątym, zawodniczka Aniela Kraków, 15.24 rozpoczyna na pierwsze 25 metrów. Uriga tor piąty, obok niej na torze szóstym Wiktoria Samuła, zawodniczka z Lublinianki. Jeden komunikat bardzo miły, Karol Zbudowicz, 56-20, to rezultat lepszy od rekordu polskich juniorów na 100 zmiennym, oczywiście 16-latków, gratulacje dla zawodnika Olsztyna, kolejny rekordowy rezultat Karola Zbudowicza. A tutaj Uriga i Samuła i Greglak na torze czwartym. Uriga, Samuła, Greglak i Wiktor będzie tutaj na końcu stawiać, bo ta zawodniczka raczej woli 200 metrów i taki zawodnik z reguły najlepiej kończy wyścig na dystans krótszy.